بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 15-нчи дарс. قصة أشد الجند مع علي بن أبي طالب. Аби Талиб уланы Али асгьабаны хабары лап да гючлю асгери булан. Не затдыр гючлю асгер? أسدى إلينا سيدنا يونس جميلا كبيرا. Юнус пайхаммардан гелген зат. Бу хабаргъа къара. Аллагьу Таала ону тюз ёлгъа тюзлеген заманда нечик? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Шу дуаны охуду. Янгыдан Аллагьу Таала ону пайхаммарын юрютмеге ихтияр берди. Аллагьым, сенден къайры къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. Мен оьз нафсыма зулму этдим. Гечип къой дейсен. سبحانك. Гьар бир кемчиликден сен тазасан. Аллагьу Таала, فاستجاب الله تعالى لدعائه, дуасына жавап берди ону. وأنجاه من الغم, къайгъыдан къутгъарды. Не къайгъы эди? Балыкъны ичинде эди чи де, чыгъарды. وهو أعنف جنود الله. О лап да асгерни къыйыны эди деп айта. О денгиздеги кит булан ябушуп бола эдими? Болмай чы. لأن الشيء الذي يضايقك هو الذي. Сагъа лап да къыйын тиеген зат, الذي, алай затдыр, لا تستطيع له دفعا. Сен ону теберип, огъар гьилланг ёкъ. Этип болагъанынг ёкъ. Масала, бирев ура, къайдан урагъанын билмейсен. Ура, къайдан урагъанын, снайпер булан ура. Ябушуп боламысан ондан? Болмайсан чы. Масала, шолай гиччи болгъан чагъы шо къыйын бола деп айта. ولذلك يقال إن العدو, масал бар, душман, كلما لطف عنف. Йымышакъ болуп, сенден деп ювукъ болгъан бар чы, о лап яман бола. Сени арив алдатып, ювукъ болуп, сагъа душманынг иржайгъаны бар чы, о лап опасный. Неге, о бар затынг биле. Англадынг? عنف яман бола деп айта, къыйын бола. لأن العدو إن كان ضخم الحجم. Сени душманынг алдынгда бир уллу зат буса, ташны шогъар уруп тийдирме рагьатмы? Гьали, масала, слон бар алдынгда. Шогъар уруп тийдирме рагьатмы? Къара, бу ерде гиччи эчки бар яда тавукъ бар. Тавукъгъа рагьатмы? Тавукъ гиччи, огъар гёзлеп тийдирме тарыкъ. Слон алдынгда нечик атсанг да тие, тюгюлмю? Гиччи болгъан чагъы къыйын бола, уллу болгъан чагъы рагьат бола деп айтма сюе бу. Гёрюнеген болгъан чагъы. تكون الوقاية منه أسهل. Уллу затдан сакъ болмакъ рагьат, гиччи зат, من العدو الصغير, гиччи затдан. سريع الحركة, тез тербенеген. Масала, жибинлерден сакъ болмакъ къыйын. Муну маънасын гелтирежек. فإن كان العدو ضخما, душманынг уллу буса, فالإنسان يرى ضخامته, шону уллулугъун гёре, من على البعد, йыракъдан. فيجري منه الإنسان, инсан юрюп къачып тая ондан. أو يختبئ, яда яшына. لكن إن كان العدو ثعبانا رفيعا, яда эгер душманы тек йылан болса, масала, فقد لا يراه الإنسان, ону гёрмей къалып бола инсан. Ерден таба геле, тюгюлмю? Отланы арасында. وقد لا يستطيع الفرار, ондан къачып да болмай къаласан. Билмединг чи гелегенин. وإن كان ميكروبا أو فراسا لا يرى بالعين المجرد, яда буса микроб, инфекция геле, тюгюлмю? Гёз булан гёрюнмей. فهو أعنف قدرة, шо дагъы да гючю кёп деп айта. في مهاجمة الإنسان, инсангъа чапгъын этмекде. Микробну ябушуп боламыз, грипп булан. Геле алды. إذن كل متعة في الدنيا من الممكن أن تحتاط منه إلا ما يتلصص عليك بدقة ولطف. Бары да сени къавшалтагъан адамлардан сакъ болмагъа боласан деп айта. تحتاط منه. Амма сагъа يتلصص, يتلصص, шпионлукъ этеген адам. Ва сагъа ели бар чы, тонкий кюйде. فإنك لا تعرف مدخله. О къайдан гирип ала сагъа, билмейсен деп айта. Гёрдюнгмю? Опасный, шу биз айтагъан тема. ونحن نسمع, биз эшитебиз, أن فلانا قد أصيب بمرض ما, биревге палан аврув гелген деп. لأنه أخذ عدوى من فيروس ما. Фиросдан таба гелген бир аврув, переходящий. هذا الإنسان لا يعرف متى اخترق الفيروس جسده. Къачан гелди шогъар фирос деген аврув чархына? Билмей. لكنه فوجئ, къачан биле? Бирден بأعراض المرض. Аврувну следлери чыкъма башлагъанда къаркъарасына. تظهر عليه بعد كمون الفيروس في جسده لأسبوعين, эки жума аврувну ичине айланып тургъан чы ону. Къамты къыргъа чыкъма башлагъанда билди ону аврув экенин. بعد كمون, яшынгъан сонг. وهكذا نجد, шу биз табабыз, أن العدو, душман, كلما لطف عنف. Душман гьар йымышакъ болгъан чагъы, яшыртгъын болгъан чагъы, гиччи болгъан чагъы, عنف, уллу бола, яман бола. والغم من أشد وأقسى أنواع البلاء. Къайгъы лап да уллу душманлардандыр деп айта адамгъа. Къыйын душманлардан. Нечик къайгъы? Къайгъы сени башынгда бар къайгъыны, гече ятсанг да сени ябуша о. Къайда санаториягъа барсанг, о башына таймай чы, о ичингде сени о. О эшикни бегитсенг де, сенден таймай о. О лап яман къайгъы, уллу душман. Гелебиз хабаргъа, гьали 6 минутлар гетген сонг. Имам Али радияллагьу ангьу, каррамаллагьу важгьагьу, ва гьувал машгьур бил футья. Баягъы Али асгьаба бек фатва, вопрослагъа ответ бере болгъан. Инсанлар, ва кана ястафтуна фима юъжизуна анил усур ала гьаллиллагь. Гьаллиллагь. Бир затны чечип болмаса масъаланы, шо усур, шону янындан таба болгъан, ала болгъан ответни. Гьасили, важтамаа баъдун нас ва къалу, инсанланы бирлери жыйылды, айтды: «Нуриду ан нажмаа баъдал ашяъ ас-саъба ва насъалагьу ангьа». Къыйын соравланы жыйып, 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 шогъар Али асгьабагъа сорама сюе. Неге? Неге? Сынамакъ учун. Тергей Али асгьаба. Фаламма жтамаъу къалу ли Али. Олар жыйгъан заманда Алиге айтды, Аллагь оьзюне рази болгъур, каррамаллагьу важгьагь: «Нуриду ан настаърида кавналлагьи таъала». Аллагьу Тааланы шу яратгъан алам бар чы, шуну бир гёз алдыбызгъа гелтирме сюебиз, дей. Яни шуну гьакъда сёйлеме сюебиз. Факъад жаласна маъан, биз олтурдукъ, дей. Линаърифа акъва ма халакъаллагь. Аллагь яратгъан затны лап да гючлюсю не зат экен деп хабарлайбыз деп, Али асгьабагъа гелип айта. Вахталафна, биз шо гьалда эришдик деп айтды. Разногласие болду. Факъала куллу вагьид исмул къувва ала гьасби ма яра. Гьар ким оьзю гёреген затда шо зат гючлю бар да яратгъан затлардан деп айтды. Масалан, лам ятаравва Али ибн Аби Талиб ва лам якъул каламан масрудан бигьайсу ин вакъафа ла юталибу агьадун биззияда. Али асгьаба гьеч кёп о якъ-бу якъ айландырмады. Ва лам якъул каламан масрудан. Арт-артындан да кёп узакъ сёз де сёйлемеди. Бигьайсу ин вакъафа, токътаса, ла юталибу, бирев де артыкъ, гьа, дагъы да сёйле деп айтагъан чакъы айтмаса къоймай деп айта. Бир зияда этмеге. Бал гьаддада минал жумлал ула, биринчи предложениясында ададал къува гьасаба тартиби. О ши гючлени санады дей, гезиги булан. Не гезиги булан? Гьатта татабакъал адад алал маъдуд. Ва гьаза далилун ала аннагьу мустагьдирун лил къадия истигьдарал васикъи. Оьзю сёйлеме сюеген затын, гьали жумада насигьат этемсе, бугюн насигьатыбыз межитлени къурмакъны гьакъындан бола дей. Дюр чю. Али асгьаба оьзю сёйлеме сюеген затларын барын гёз алдына гелтирди. Гьали булар лап да гючлю затларын айтды чы. Не затлар бар лап да гючлю санап, арасында къайсы гючлю? Олагъа жавап берди, гьазирленген зат йимик. Къара, не деп айтды? Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Ашадду жунудиллагьи ашра. Аллагьны аскерлерини лап да гючлюлери 10 бар деп айтды. Ал жибалур раваси, тавлар ерине къатгъан. Вал гьадид якътаул жибал. Шунча къатты уллу тавлар буса да, темир булан, бульдозер, трактор булан хар-хар-хар деп къазып, ёллар этип къоюп бола тюгюл, туннеллер. Гьа, бу айтды, шо уллу тавлардан темирлер гючлю деп айтды. Ван-нару, от, тузибул гьадид, темирни йибите. Гьа, темирден де гючлю алайса от. Вал ма ютфиу ан-нар, сув буса отну да сёндюре. Гьа, алайса сув гючлю бундан барындан. Вас-сагьабул мусаххару байна-с-самаи вал-ард ягьмилул маа. Кёклерде айланып турагъан булутлар ерлерде шо сувну гётерип тура деп айта, бош гелер йимик. Ва-р-ригьу, ел буса, такътаъус-сагьаб, булутланы теберип, теберип бир якъдан бир якъгъа алып бара. Гьа, муна Дёргелиге явду, таман, гьали энни гьелиге явду, гьали Аданакъгъа, гьали Паравул, гьали Хасавюрт. Два человека Хасавюртгъа гетип къала. Ва ибну Адам ягълибур-ригь. Амма адамны уланы шу елден де гючлю деп айтды. Ел не затлардан гючлю? Темирден, тавлардан, сувдан, булутлардан, англадынг, елден. Я Аллагь, адам гючлю деп айта. Сен бириси нечик? Тавгъа барып уруп башынгны тавну тербетип боламысан? Барып тавну къолларынг булан къазып боламысан? Болмайсан тюгюлмю? Нечик гючлю дагъы алайса? Къара, къара, къара. Ястатиру бис-савби ав шай ва ямди ли гьажатигьи. Адам опуракъны тюбюне яшынгъан адам. Оьзюню къуллугъуна гете. Вас-сукру ягълибу ибна Адам. Эсирмакълыкъ, къара, эсирмакълыкъ адамны оьте деп айтды. Сен нече гьакъыллы бусанг да, эсирсенг, эсирсенг, битди. Сен айтагъан затынг контроль болмай. Гьа, эсирмек оьте дей. Ван-навму ягълибус-сукр. Амма юху буса эсирмекни оьте деди. Тюгюлмю? Нече эсирген бусанг да, юхламай къалып болмайсан. Юху сени оьте. Эсирген адамны ала ястыкъгъа салгъан окъ башын. والهم يغلب النوم. Къайгъы буса юхуну эте деп айта. Нече авур юхлама сюйсенг, къайгъынг бар буса, атылып турасан. Ур гирме бола деймисен, яда яшынг оьлюп къалгъан буса, юхунг тая, Аллагь гёрсетмесин. أشد جنود الله, Аллагьны лап да гючлю аскери не затдыр? Сагъа Аллагь йиберип къоюп болагъан. Байлыгъынг бар буса да, уллу къалаларынг бар буса да, уллу статусларынг бар буса да, гьаким бусанг да, Аллагь къайгъы салса сагъа, лап яман гючлю аскерни сагъа салгъан Аллагьу Таала. Аллагь сакъласын къайгъыдан. О саялы Пайхаммар даим дуа эте болгъан: «Аллагьым, къайгъыдан сакъла мени», — деп. Тюгюлмю? Яман аврув салып къойса Аллагьу Таала, не бола? Ашынг леззети ёкъ, юхунгну леззети ёкъ, арив джип машининг буса да леззети ёкъ. Къайгъы бар, аврув бар деди сагъа, 2 йылдан оьлесен деди. هكذا قال سيدنا علي بن أبي طالب. Муну ким айта? Али асгьаба, радияллагьу ангьу. فالهم والغم من أشد جنود الله. Къайгъы деп айтагъан зат, ой деп айтагъан зат Аллагьу Тааланы лап гючлю аскеридир сагъа бакъдырагъан. وكان سيدنا يونس عليه السلام, Юнус алайгьиссалам не айта болгъан? سببا في أن قدم الله سبحانه لكل مؤمن به إلى أن تقوم الساعة منجا من الهم والغم بالدعاء الذي ألهمه ليونس. Юнус пайхаммар себеп болду къайгъылардан къутгъарылмакъ учун. Шо этген дуасы бар эди Юнус пайхаммар балыкъны ичинде. Шо дуаны гьали ким охуса, къайгъысы таяр деген. Не къайгъы, не дуадыр? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Къыямат гюн болгъунча шо Юнус пайхаммарны берекетинден шо дуа бар бизге. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. Не деп айтды Аллагьу Таала шо дуаны охугъан заманда? Биз огъар жавап берип, ону къайгъыдан къутгъардыкъ деп айта. وكذلك ننجي المؤمنين. Шо кюйде муъминлени биз барысын да къутгъарабыз. Гъам, мен билеген кюйде, гележекни къайгъысы. Адам гележекни ойлашып тура. Даим къайгъы. Гьам гетген зат бар чы. Я шулай этген бусам, булай этген бусам. Мисали, Аллагьдан сакъ болабыз. اللهم إني أعوذ بك من الهم والغم والحزن. Шулай айтма. وهكذا تعدت النجاة من الغم. Шулай къайгъыдан къутгъарылмакъ саналды. من الخصوصية إلى العموم. Хас затдан ам затгъа чыкъды. Нечик хас затдан? Айталы. Нечик хас затдан ам затгъа чыкъды? Ай, Юнус пайхаммаргъа хас эди чи шу дуа. Ай, ам болду, бары да халкъгъа болду. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, ким шу дуаны охуса, шулай болур деп, масала. وقد أخذها جعفر الصادق رضي الله عنه. Имам Жаъфар алды шу гьадисни оьзюгер. وجعل منها تذكرة طبية. Медицинский лечение этди дей оьзюгер шу зат булан. للمؤمن حتى يستقبل أحداث الحياة كلها. Яшавда бар да болуп гелип турагъан затны сен къаршылайсан не зат булан? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Охуйсан шу дуаны. Шуну охудунг, къайгъы тайды. Аллагь тайды. Шу дарман ичгенде аврувунг тая алагъанда йимик, Аллагьу Таала шолу лап да гючлю дарман. وفي كل جوانبها المفسد. Бары да сагъа гелеген къоркъув бар эди чи. Гьа, мундан булай этсем, булай болар. Ондан булай этсем, гьа, булай бол. Бары да якъдан къоркъасан. Шо бары да якъдан Аллагь тайдырар демек. لأن الإنسان يهدده الخوف مما يعلم. Инсанда хасият бар, къоркъа оьзю билеген затдан. أما الهم, амма ой, فلا يعرف الإنسان فيه سبب الخطر. Не зат себеп бар мен шу ойгъа тюшмекни, шону билмей деп айта ойнукюн. ولا يعلم الإنسان مكر الناس به. Инсанлар не гьилла эте оьзюгер, шону да билмей. لأن الإنسان لا يعلم ماذا بيتوا له. О адамлар гече не ойлашып ятгъан, не билесен деп айтасан. Инсан шолай зат. وشغل الإنسان بأمر الدنيا وأن يكون منعما ومرفها في كل أمور الحياة يجعله عرضة للهموم. Инсан дюнья ишлерин ойлашмакъда, арив ниъматланып турмакъда бар чы, эркин яшап турмакъ сюе. Бар дейди, тоймай. Эмиратгъа барды, Дубайгъа барды, Индонезиягъа барды, Малайзиягъа барды, китайский массаж, тайландский массаж деди. Гьасили, тоюп битмей. Адам шулай ой салып къоя шогъар. في كل أمور الحياة يجعله عرضة للهموم. Даим ойгъа тюшеген этип къоя шо адамны. Аллагь сакъласын, я Аллагь, бизин алай ойлардан, бизин Аллагьдан да, Аллагьгъа ибадат этмекден де айырагъан. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.